O le siufofonga malu lea o la fionga ia Fa'asavalu Dave Parker. O se tamali I Walawi lo ila atunu uma le Pasifika I le tale ni pese. O la asana nafino o mai ei whaamtalanga ma ripoti I le tuumalo ai o lea tamali I. O se tasi ua loa tausanga o tautua ila atunu u. Mai leo o mai ai o ia whaamtalanga o lea na moli mawina ai I lungo o penga tawhailangi le tuumai o whaamaisenga ma sāwhia finga le mamalu lau tele. O na o la e o whaalongolongo ia na pese mo musika. Na soifua mai o ia I funga lei, o se ia I foi o na whaasina manga I le tongo, tapatapa o whalelantai malano I savai. Ua silia mo le tolu se fulu tausanga o tautua Fa'asavalu o se tangata whai musika, na amata mai au se talia, e peo na ia au wai ma whaafiafia I se tansio au whaili, po le reggae band, au le amata o na whaatino na pespesenga ma whaatunga, na o ia le vaenga o taua o se solo Korea. Ile avea ai o ia matangata pese o se solo artist, na moli maui na ile maua lungo o tau mawhainga lea tamali, ma o fo il whaatusa ai o lona si ufufonga I se tansio tangata pese I longa mai Peritania, e suafa ia Engelbert Humperdinck. With all of your heart, that's all I want, love. O Fa'asavalu Dave Parker na mau I Hawaii, malanga mai New Zealand nei I le valu se fulu, a o le malolo atu I Samoa. I le au mawai o Fa'asavalu Dave Parker I tutono Samoa, o lea na ia whaatuwina ai se tasi o whaleoloa, e whaatawai li pine pese, ma ia whaatuwina ai o se whaletali malo mo tangata tawhau atu, I tutono la antunuu, I tapatapa o whaingoi no le Cloud 9 Hotel, po le Dave Parker's Eco Lodge, e loa ai le tuatele. Na mawala avanoa le tātou le tio, le Radio Samoa mse tāsio tangata whātu pese I longa o le antunuu, le susunga ia Vilieru, ma o lea na ia whaamatala, o Fa'asavalu Dave Parker o se tangata anga maluma a ngā lofa, o se wau tausanga le la mafutanga whaalewo, ma avea fo I la ua pa anga whaipi sinisi. Ta ue Vilieru o le taimi muli na o la mafutai o le tausanga na se mwai atu, I le masino se tema, mana ia whaalia o le aia misia o lea mafutanga. O se tangata na te lelo na sao le atina e o le tale ni pese I totono Samoa, ua I longa foi o ia le li o le sa ilia ai o le tausala o Samoa, e peo na mai moina I le totele, le whai ai o ia mafofonga o le po se tasi o host, o le whaata singa, mo le tele o tausanga, ma whaamawina I whaamtalanga ma tuistusinga, o ia o le ulua I whaatono o le tausala o Samoa I New Zealand, po le Miss Samoa New Zealand Director. O se whatamali I na ola mai I ainga o tangata pepese, ma o se ua tupunga mai ai se tasi o tangata lawi loa fo I New Zealand nei ma le Pasifika I le musika, o se rapper, le alii o Ventry Parker, po Poetic 685, e loa ai to telo tupulanga le nei vai tau. Well, if I talk about the 6'8 Lima, I'ma swerve, I'm on style. Sipping on that by Lima swig like 5p. It's the state issue click. Ran it all around the world, trade times and kept it lit. I could joust with the best of them. Say word. O Fa'asavalu Dave Parker e tele ana pulou, po o matawhai oi. O se tama, o se uso, a o se tangata whaipi sinisi, ai mō le toa tele, o ia o se siufofonga, o le ale ngalo ia Samoa.